Meusawa geutanyoe uroe nyoe teungoh tampake. Dan bék kapeubungéh droe keu lôn nyan. Andai kata na ureuëng bungéh keu lôn gara-gara kupeugah nyoe, hai Abiya, bék na urôh keuluwarga lôn, droeneuh urôh keuluwarga droeneuh. Hana abéh péng ma droeneuh adak lôn, adak lôn kupeubuet maksiet. Nyan, seulama lidah ku mantong jeuet kupeugah haba. Meunyoe lidah lôn gohlom seutrok, meunyoe lôn mantong jeuet kujak-jak, meunyoe narit óh watée kupeugah mantong teubiet, sampai ngon maté ku ata nyoe teutap akan kupeugah, lôn tidak akan pernah diam daripada pembicaraan nyoe. Pakon? Tugas. Ilôn kupeugah droe umat Nabi Muhammad sama singoh ureuëng droeneuh. Jangan caci orang yang berbuat maksiat. Nyoe nyang taneuk peugah saboh treuk. Ureuëng nyang ka salah bék neucaci. Andai kata na ngon-ngon geutanyoe nyang ka teulanjur berbuat salah keupada geutanyoe nyang gohlom dalam salah, lôn peugah bak ureuëng droeneuh, lôn mohon, jangan caci orang-orang yang telah berbuat salah. Kadang-kadang geutanyoe nyang dara-dara pakaian tanyoe normal, pakaian tanyoe hai gét lah tapeugah walaupun hana gét-gét that dalam pandangan Islam. Na ngon geutanyoe nyang geupakè pakaian hana gét dalam pandangan Islam, walaupun gobnyan geupeugah gét, singoh beungoh bék kajak ejek, singoh beungoh bék kapeugah-peugah, singoh beungoh bék khém-khém sinis. Jangan benci kepada orang yang berbuat maksiat, tapi bencilah kepada maksiat. Pakon geuyue sayang keu ureuëng peubuet maksiat? Sebenarnya tidak ada manusia yang kepingin berbuat maksiat. Man pakon geupeubuet? Dia itu kalah dengan musuhnya. Karena talo ngon Iblih. Musoh tanyoe karena gobnyan mantong dijajah. Dijajah lé syaitan, gobnyan gohlom merdeka. Maka kemerdekaan yang sebenarnya di saat kita mampu menunjukkan kehadiran kita di dunia hanya semata-mata mencintai Allah. Yang kedua, pajan nyang geukheun geutanyoe merdeka? Nyang geukheun merdeka yang sebenarnya, waltizami ala awamirillah. Kita mampu bertahan hari-hari yang kita lalui, siang dan malam, selama kita masih diberikan kehidupan. Kehidupan geutanyoe dalam dunia, kehidupan ureuëng yang merdeka yang sebenarnya, siang dan malam kita akan nyaman menjalani perintah Allah. Nyan nyang ureuëng merdeka. Tapi tanyoe watée taneuk seumayang ka iklik aneuk, nyan aneuk tanyoe peunjajah angku, nyan sama ngon Jepang jameun na. Asai taneuk seumayang tanyoe ka iklik jih. Óh watée ka taneuk seumayang, ka taneuk seumayang sunat, taneuk seumayang wajéb ka trok geuwoe lakoe, ka geupeugah bék ilée ka seumayang, leuhô bék uteue tinggai, ka boh bulong ilée that treuk ka seumayang. Nyan lakoe nyan peunjajah nyan. Nyoe ai. Peunjajah nyan. Man bék tapatéh lé lakoe nyan, patéh ngon, keucuali ka gak tham geutanyoe han geubi seumayang biet-biet. Tapi meunyoe na watée bék treuk, watée ka bék treuk, watée tinggai 15 minét. Meunyoe taboh bu gobnyan habéh 5 minét, tinggai 10 minét, lam 10 minét nyan tareumpok seumayang. Nyan adat peunjajah-peunjajah that, na peutimang lé siat daripada jeuet keu peunjajah aju-aju. Ha, takot-takot brat aju-aju treuk. Akhé jih tacuba lah. Watée tanyoe taneuk beudôh, taneuk seumayang tahajud, ingat teuh. Jaga teuh teungoh malam reuncana taneuk seumayang tahajud. Ka göt jaga teuh, hai ka tajak bak mon. Ikheun lé até ku, kuseumayang tahajud nyoe peue bék. Saboh até hawa taneuk seumayang tahajud, saboh até treuk paki teuma han lheueh kupeugöt mi caluk teungoh beungoh. Ataupun han masak alat lontong teuh. Ataupun han ék tajak bak khanduri, ataupun meunyoe teukeudi ka tabeudôh, taseumayang tahajud, taduek eunteuk tameuratéb siat, han sép teungeut, singoh beungoh teungeut até keurija. Nyan peurasaan yö keu keurija han ék takeurija singoh, tajak keubah ibadat malam nyoe gara-gara tapeugah han ék takeurija singoh. Nyan harta nyang gohlom teujadi nyan, tugas nyang gohlom teujadi sudah menjajah pribadi geutanyoe. Payah talawan. Dum na lé sibuk lam donya nyoe. Tanyoe bah han tatem akui na. Di saat tatem peubuet nyang geuyue lé Allah, Allah Taala akan geupeumudah ata geutanyoe nyang hana tapeugah. Neupatéh nyan tanyan? Han. Pakon han neupatéh? Karena mungkin na ureuëng peugah-peugah ka lheueh neubantah. Iji meunyoe agama nyoe ka sering that tabantah, agama ka sering that tapeugah, nyan hana beutôi meunyoe lagée nyan agama, ilôn ada aturan agama that meunyoe meunan peuraturan hana kupatéh. Nyan barangkasoe peugah teungku han patéh lé. Nan tuka kita telah menyepelekan agama. Kemerdekaan yang sebenarnya di saat kita mampu menjalani tugas dari Allah. Iltizam ala awamirillah, kita mampu melewati hari-hari yang kita lalui dengan penuh ketenangan. Syakun, syukun. Kita rindu, merasa tenang, manisnya dalam menjalani perintah Allah. Hana terpaksa-terpaksa. Watée nyan geutanyoe merdeka teuh. Ureuëng nyang meurdehka biet-biet nyan keuh aulia, aulia Allah. Nyan ka meurdehka geuh nyan. Kareuna aulia hana susah, hana gundah udeb lam donya. Geujak beurangkaho nyan geuh nyan meurdehka geuh. Itanyoe pakon han item meurdehka? Kareuna gohlom trok keunan. Iji nyang meurdehka lam donya nyoe dua droe geuh. Aulia sidroe, ureuëng pungo sidroe. Nyan ureuëng pungo pajan na geupeugah deuk geuh. Ya, keudroe. Ka teungoh geuh éh. Hana tika éh, éh na bak peureudée bak u keudroe. Geumeusadeue ju inan teungeut ju nyan jamok hana ikab sapeue han, jamok pih ka pungoh hana kupeue lé. Sabab dak ikab that geupoh lé lalée ngon jamok. Itanyoe susah lam donya nyoe kareuna lé geutanyoe tabiarkan donya nyoe itamong dalam até teuh. Meunyoe donya tapeutamong dalam até, nyan uroe ngon malam geutanyoe akan paké peurasaan. Óh lheueh nyan neupeugah saboh treuk, merdeka yang sebenarnya adalah di saat kita mampu wa itba'i ala makarimil akhlak. Kita bisa hidup mulia dalam pandangan agama. Li utammima makarimal akhlak. Peue makna li utammima makarimal akhlak? Kita tidak lagi menganggap ada musuh dalam kehidupan, karena musuh kita yang sebenarnya adalah syaitan dan sesuatu yang bersekutu dengan syaitan. Udeb tanyoe ka normal. Makarimal akhlak nyan, tanyoe hana lé sombong-sombong, tanyoe hana ria-ria lé, geutanyoe hana meunoe hana meudeh lé, biasa meudat. Kenapa? Karena Nabi ka lheueh neupeugah, "Li utammima makarimal akhlak." Kapan kita bisa sempurna akhlak? Di saat kita mengerti dengan apa yang namanya dengan akhlak. Akhlak itu sebenarnya dari mana timbulnya? Daripada ilmu agama yang barakah. Ilmu yang bermanfaat, itulah adab yang sebenarnya. Fatakun hayatuha hurran bihaqqin. Maka di saat kamu mampu mencintai Allah, mencintai Rasulullah, mencintai yang dicintai oleh Rasulullah, kamu mampu memberikan kebencian kepada apa yang dibenci oleh Rasulullah, kamu mampu melakukan apa yang diperintahkan oleh Allah dan Rasulullah, kamu telah bisa mengamalkan apa yang diperintahkan Allah dan apa yang telah diwasiatkan oleh Rasulullah. Di saat kamu telah mampu menjaga apa yang diperintahkan oleh Allah dan Rasulullah, kalau kita telah benar-benar mampu melakukan ini semua, maka di saat itulah kita mendapati hurran haqqan, kemerdekaan yang hakiki, kemerdekaan yang abadi. Semoga nyoe geutanyoe mandum ureuëng nyang merdeka dunia dan akhirat, aneuk keuluwarga tanyoe juga beubahagia, beumeurdeka dunia dan akhirat. Lam Quran neupeugah, "Kullu nafsin za'iqatul maut," siapa pun akan didapati oleh kematian. "Wa innama tuwaffawna ujurakum yaumal qiyamah." Dan siapa pun geutanyoe nyang pernah udeb dalam dunia nyang ka lheueh tareumpok maté, nyang ka iteumé tanyoe lé maté, dan maté nyan pasti akan terjadi, tidak akan pernah kita bisa lari daripada kematian, karena Allah telah menggambarkan dalam Al-Quran, "Qul innal mautal ladzi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum." Jangan pernah bermimpi kalian bisa lari daripada kematian. Ke mana pun kita berlari, kematian pasti akan menjumpai kita di dalam persembunyian. Hana pat muthom meungku bak maté. Allah Taala neupeugah, "Innama tuwaffawna ujurakum yaumal qiyamah." Uroe kiamat teungoh lôn sidang gata mandum, geupeugah lé Allah. Kiban cara persidangan Allah, "Al-yauma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aidihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun." Tidak satu pun yang bisa lepas daripada tanggung jawab. Apa pun yang pernah kita miliki di dunia, maka itu akan menjadi saksi pada hari kiamat. Masalah di dunia, itulah masalah uroe kiamat. Kalau kita tak kepingin bermasalah di akhirat, jangan buat masalah dalam dunia. Bèk peuna-peuna masalah lam dunia nyoe. Bèk nyang peuki-peuki lam dunia nyoe, bèk meudawa-dawa lam dunia nyoe. Tamat masing-masing jaga tugaih droe. Lé peumimpin droe neujaga tugaih agama nyang geujok bak droe. Geutanyoe rakyat jaga tugaih agama nyang geujok bak geutanyoe rakyat. Artinya saling melindungi, saling memahami, saling membantu untuk menyempurnakan Islam yang ka lheueh geuberikan lé Allah Taala kepada geutanyoe. Bèk gadoh saling menyalahkan. Bèk roh geutanyoe ureuëng peusalah po nyoe, peusalah po jih. Leubeh-leubeh geutanyoe tajak peusalah para alim ulama. Peugah ulama meunoe, peugah ulama meudeh. Hai, ulama dak meunan-meunan, teukeudi meunyoe ulama salah. Teukeudi ulama salah, dia itu paham dengan agama Allah. Teukeudi keuneuk taubat, geutanyoe taubat keudroe teuh. Dubna na tabeuet geutanyoe padum boh ayat na muphom, sehingga kita berani memvonis ulama telah berbuat salah. Bèk salah jih ubat tu. Nyang peusalah Nabi jameun Abu Lahab. Man lawét nyoe, mungkin cucu-cucunya mereka. Man ulama. ka salah bagi, pat tateupeue tanyoe ulama salah? Tang bukti, tang dali. Soe lé ulama nyoe? Meunyoe ulama ka tapeusalah, berarti ulama pasék. Meunyoe ulama ka pasék, nyang peunikah ma tanyoe jameun ulama, berarti tanyoe aneuk bajeueng, neuteurimong nyan. Hai, droeneuh aneuk bajeueng peue kon? Na geumeunikah ma droeneuh? Soe tukang peunikah? Teungku peue ulama? Soe peunikah droeneuh jameun, keuchik peue teungku? Nyang jeuet keu saksi mak droeneuh meunikah soe? Awak weng bicak ureueng nyan. Nyang ku imum gampông saksi nikah mak droeneuh. Idroeneuh baroesa neupeunikah aneuk neuh, nyang jeuet keu saksi teunikah aneuk droeneuh soe? Nyoe teungku. Meunyoe teungku nyoe ka abéh salah mandum, meunyoe teungku nyoe hana beutôi jih, berarti teungku pasék. Meunyoe teungku pasék, han jeuet geudong keu wali nikah, han jeuet geudong keu saksi nikah. Meunyoe ureueng hana jeuet dong keu saksi nikah, ubena neumanyak lahé lewat nyoe bajeueng mandum jeuet. Oh, nak ngieng teulông lé, neupike hana beungèh ngon. Karab, hana beungèh-beungèh kulét nyoe, lôn ka geuh kai ku. Sakét ngon. Nyan awak nyang ipeusalah meunoe, ipeusalah meudéh, nyang peunikah ma jih jameun teungku. Berarti teungku jameun salah, salah cit. Pakon geujak bi ileumèe salah keu aneuk murit geuh. Nyang barô salah teungku geubalek huköm dan geupeugah huköm nyang hana dalam kitab. Tapi meunyoe dalam kitab nyoe na geupeugah, lam kitab jih na geupeugah, dan sah kitab nyan seuleusai. Meunyoe beutôi dalam aturan agama, beutôi dalam ayat, beutôi dalam hadis, beutôi dalam ijma, beutôi dalam kias, di mana salahnya? Nyoe tanyoe jameun fitnah, Teungku. Geutanyoe jameun fitnah, geutanyoe teungoh dalam difitnah. Semoga kepada ureueng-ureueng yang telah menyalahkan siapa yang tidak berhak disalahkan. Andai kata ka salah, geutanyoe pih geuyue iem bak salah gob. Hana geuyue peugah salah gob nyan. Bèk ngon gara-gara tajak lawan ata salah, keuneulheueh buet lé geutanyoe juga tapeugah salah. Tajak mupat, na ureueng jipeubuet salah, taupat treuk ureueng peubuet salah. Salah ureueng nyan ngon geupeubuet salah, salah geutanyoe ngon tamupat, meunan nyang geupeugah keuh. Jak beuet lé. Ha, tabeuet lé beubeutôi, ci beuet lé beutamat kitab-kitab Kifayatul Ulam. Ha, tamat kitab-kitab Matla'il Badren, ataupun kitab, ya, putra nan Jam'ul Jawami' Musannafat. Ha, nyan meutai lé tabeuet kah, tabeuet kitab laén. Ngat muphom ku. Ha, geutanyoe na geuaja mandum lé ureueng chik teuh dengan pelajaran agama. Semoga kita mengerti. "Wa innama tuwaffawna ujurakum yaumal qiyamah." Andai kata tidak ada hukuman di dunia, hana selesai masalah di dunia, Allah akan menyelesaikan nanti pada hari kiamat. "Faman zuhziha 'anin nar wa udkhilal jannah faqad faz." Siapa yang telah hadir ke akhirat, siapa yang telah hadir ke dunia, maka kamu akan hadir di yaumil qiyamah kelak. Dan siapa yang telah hadir di yaumil qiyamah, maka kamu akan membuatkan pertanggungjawaban di hadapan Allah. "Ad-dunya khuliqa lakum wa antum khuliqa lil akhirah." Kata Sayyidina Umar, kita manusia diciptakan untuk akhirat. Kita hadir di dunia. Dunia ini untuk siapa? "Ad-dunya khuliqa lakum." Allah menciptakan dunia untuk kita. "Wa antum khuliqa lil akhirah." Sedangkan kita, Allah Ta'ala ciptakan untuk akhirat. Tanyoe nyoe kan geucipta keu donya, Teungku. Tanyoe lahé tok lam donya, tapi udeb geutanyoe nyang seubeunarnya singoh bak uroe kiamat. Apapun yang kita miliki di dunia, maka semuanya akan sirna nanti pada hari kiamat. Sirnanya dunia bukan dalam makna hilangnya masalah. Masalah nyang na dalam dunia ka lheueh geukeubah dalam catatan malaikat. Maka geutanyoe tatanggong jaweueb teungoh idéh. "Faman zuhziha 'anin nar," siapa yang bebas daripada neraka. Manusia yang mana yang sukses? Ayah yang sukses, keluarga yang sukses, orang yang sukses adalah orang yang bebas daripada neraka, wa udkhilal jannah, selanjutnya bahagia dengan masuk surga, faqad faz. Kamulah manusia yang bisa mempertahankan kemerdekaan yang sebenarnya. Bebas geutanyoe uroe nyoe, watée bebas taibadat. Meunyoe até taneuk ibadat geutanyoe meukarat-karat ngon peue laén, nyan sama dengan geutanyoe teurjajah. Beulanda hana lé, Jeupang ka iwoe. Tapi geutanyoe uroe nyoe gohlom aman, gohlom teunang nanggroe watée bak taibadat. Berarti mantong le that peunjajah. Soe teuma peunjajah nyan? Teumasok droe teuh. Aneuk teungoh ijak beuet ka taiwoe, nyan ma peunjajah. Aneuk teungoh ibeuet, ka tacok tanyoe, tamé keunoe, tamé keudeh, nyan geutanyoe ureueng jajah agama jih. Tajeuet tajah agama, maka geutanyoe akan geupeuudeb seungsara lé Allah. Pakon ilée hana merdeka? Merdeka, nyan pertanyaan terakhir. Pakon hana merdeka-merdeka teuh? "Wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur," karena kita sudah merasa enak dengan tipuan. Dunia adalah tempat impian. Dunia adalah tempat tipuan. Dunia adalah penuh dengan permainan. Dunia zulmun, penuh dengan dosa-dosa. Dunia penuh dengan kejahatan. Kita tidak sadar telah bergabung dengan namanya kesalahan. Kita telah bergabung dengan musuh Allah, sehingga kita tidak bisa merasakan kemenangan yang sebenar-benarnya. Semoga. إن الله وملائكته يصلون.